Tunia hi episode 3 ini ngai diu ahi. Alice in jong upai anei tapon, houin a anung che in, mission lolhin theina ding chun Darwin toh fake marriage abol lhon tai. Chupet hin Ling ajinu ho loi hi ahung lhailut uvin ahile, Ling in ipi nahung bol u ham tin ajinu ho chu akham in, Darwin in Alice chu ajampi tan. Admiral Sakchai agalut in ahile adang ho jong chu athipchat tauve. Darwin teni ajam lhon na hin Sakchai jinu hin ahin mudoh tan. Chuphat hin aman jong a in a hin kihoupi dingin akou tai. Darwin in, ama hi kajinu Nari ahi atin, Sakchai jinu hin, nanu napa koi hija ipi natong ham atin, Alice in jong kanu le kapa athi tai atin. Akhat nu ma hin, avetna hile kigamlha thim tah a atou lhon jeh chun, akingai ding chun agingcha pon aning akah hi adong tan. Alice in jong kum ni lang kahung kihet lhon ahitai atin ahile, Sakchai jinu hin atahsan pon, numei khat hi najal in, thil khat naseipeh inge kati. Hitia agu a nakichen lhon hi nakipah hinam atin ahile, Alice in, ima katipoi, khoh kasa hih e. Keini hi kilungset tah a kicheng kahi lhon e atin. Ahivang hin akhat nu hin atahsan mong mong pon. Sakchai jin che lhon tan tin asoldoh in ajinu hi ahoulim nalai jin. Ahin Alice vang chu lunghang thim tah hin ahung potdoh in, imacha hilou dan a min eihou ahile kalunghang ji e atin. Darwin in, ahivang a nang Crown Princess nahi talou, Nari nahi tah chu me. Tukhel thu nasei phat le chingthei jep in. Ajeh chu eini hi jicha tabang ihitan, mi mu dinga hitia chu i um lhon ngai ahitai. Chule mi houlim pehna hitia chu namoh chedoh lou ding hi chu me atin, Alice in, Admiral pan chen ati jeh a chu kache hi chu me atin ahile Darwin in, nadihmo poi, ahivang a kei nei nga ding dol ahi. Midang bol banga khut ikituh to a ihung potdoh ding hi chu me atin, Alice in, hiti chun thilha gel val hih in atin, ama jong lunghang thim tah hin achedoh tai. Darwin in Alice chu a quarter a hin ahin pui jin, insung a chun apuilut in insung umdan ho chu avetsah lele in, ijemtia Alice in exercise abol nom le tin room khat jong hi asempeh e. Alice in bedroom hoilai ham atin ahile, Darwin in ama bedroom a chun apui jin, Alice in Darwin bedroom ahi ahet phat chun, kei bedroom ding kati ahi bouve atin, Darwin in, hiche in a hi bedroom khat bouseh um ahi atin, Alice in, nang toh room khat a kagikhom ding ham atin ahile, Darwin in, nang lai a nalup ding, kei pam a imu nang kate atin, Alice in, security system jong ahoise le nati lou ham, hoiche ham atin ahile, Darwin hin pam langa apuidoh in avetsah in, amani umna koma chu kan hi aum in, chuteng le security footage muntina atu jong chu avetsah e. Hiche security footage hi Ling le Hin in phatah a 24 hours a vetkol ding hin asei jin. Jemtia aboi amudoh lhon le kan ahetsah pei lhon ding ahi ati tai. Chule Jesse ding jong chun room khat hi agonpeh e. Alan akisil chai ahung pot in ahile balcony langa pan phone avetna anuinui chu agamu phat hin aman jong gangchal in aphone chu asalhah peh in, kei video navetna nanuinui hi chu na atin ahile, Pan in jong ima aseipon, athipchat in aphone chu achu kit in ahile, Alan hin apepon. Numei phone kavet ngeilou ahin, nanga bou kavet got ahi atin ahile, Pan hin achu in ahile, a towel hi akailhah peh in, chuphat in Pan jong hi anui aja val in anui jin. Alan in ipi nanuisat ham atin ahile, Pan in gangchal in aphone chu achulhah in gangtah in ajamdoh tai. Darwin teni jong potdoh in ahung kile lhon tan, mi in avet ding ahi ahet jeh chun aman jong ajinu tahtah dandan chun kot ahonpeh in, mi mumuna ding chun kilungset tah dan in apom in ahile, Alice in phatah in neipom in neikhihsah popo ahile, nathi teitei ding ahi atin, Darwin in insung chan apomlut in ahile, Ling jinu hin amudoh in, ajipa koma hiche numeinu khu Colonel pa dongmanu tahtah ham atin ahile, Ling in ahilou ahile iti kicheng lhon ding ham atin, ajinu vang hin nupa ahi lhon ding hi atahsan mongmong pon, Alice chu ahoi momo toh tin aseise in. Ling in ajipa khu ka boss pa ahin, nang jong numei nahin, numei naja angaije atin ahile, ajinu hin abil ahepeh in, athilmu kasei ahi, koi numei hija, a insung mi itobang ham atin, ajipa chu aning akah adong tan ahile, ajipa in imacha kahepoi atin gangtah in ajamdoh tai. Mona hin achapa phone abol in, Sakchai staff ho a kon in Alice hi hoiya um ham ti holdoh in tin anganse tan. Chule napu in Alice that gu ho hi akhol in, ima jouse hi napa angoh in, Alice jeh tahtah napu hi hitia um ahi atin ahile, Alan in lungkham hih in hin holdoh nange ati tai. Hinin Alice koma palace lang ima jouse normal ahitai ti aseipeh in ahile, Alice in palace a gache officer ho chu koi koi ham atin ahile, Hinin ka boss pan nangaichat ding ham ta eikholsah ahi tin envelope apen, Darwin in nahet nom kha ding ham ta kakholsah ahi. Na palen teni toh officer ho in ipi kineina nei u ham holdoh in atin ahile, Alice in kakipah e tin envelope chu akilah in, aman jong a room a hin achoilut in avetan ahile, officer ho amin list ho chu amun, aman jong iti dan a amaho hi kapu against a pang thei uva, ka palen teni hin ipi aseipeh lhon a alung u akhel u ahidem tin alungdong kei je. Kate in officer pa koma iti dan a kanu le kapa nakithopi thei ham atin ahile, officer pan mona ahungin kithopina ahung thumin, gamsung hi boi ding ahitai, ajeh chu Alice hi athitai ti ahung seije atin ahile, Kate in kanu thannu in hitia chu asei dan ham atin, officer pan jong henge, keihon jong katahsan uvin gamsung vaipo ding umlou ahile napa chun pole katiuve atin, ache tauvin ahile Kate chu alung ahang kei je. Alice hi apupa toh guhthim chan phone a akihouvin, kalung ahang val le kapalen teni hin ipi ahin bol lhon dem atin ahile, apu hin imacha hin bol ngam lhon taponte. Officer koi koi hi amani langa pang ham akihedoh tai atipeh e. Kate jong Mona koma achen, ibola Alice athitai tia hi thu nakithansah ham? Ahin ihet u hin amang meimei ahibouve atin ahile, Mona in nang tobang chapang in imacha hethem pon nate atin, Kate jong alunghang thimin, Alan le kei hi chapang kahi lhon tapon, hijeh chun nei control lhon tahih in atin ahile, Mona in ken koimacha ka control poi, nanop nopna nacheuvin, nanop nop nabol uvin, napa in gamsung avaipoh ding hi adeitan ahijeh a kakithopi meimei ahibouve atin ahile, Kate in officer ho a confuse jeh uva kapu hi lunghang doh ahitai. Mi vet dinga kapa chu phamo toh chu me atin ahile, Mona in nang lunggel phatlou chu ahiding dan dan in gel hih in, hiche hi chapang ho kikumna thei ahipoi tin aphoh tai. King Henry in Alice chu akihoupi in, na um sungin plan hi suboi go hih in, na umna jong koimachan ahepon, nang le kei hin Darwin hi itahsan lhon ahin, nakivenbit theina dingin ama hi tahsan poupou in atin ahile, Alice in milham tobanga kaumna dinga hi thil tampi kakithem chu angai nalai je atin ahile, apu hin atilkhouvin Alice in gamsung ding gelna jal a kei jong kalungneng angai je atitai. Darwin hin akichenna lim lhon hi aveve in, ama jong jan ahi phat chun light athat in apotdoh in, Alice koma chun agachen file khat hi agapen, hiche hi Nari background ahin, phatah a nasim angai je. Chutile Madam Ampai in thu nadoh phat le nadonbut thei ding ahi atin ahile, Alice in nadonbut ding dan chu keiman kigel nang kati, neitahsan in nati hilou ham? Ahi chu hiche plan jong hi nanga hibou chu me atin ahile, Darwin in hiche plan hi henlang nang chungchang thu hijongle abona hi kei mopohna ahi. Chujeh a hiche hi phatah a nasim ngai ahi tin a file chu apen ahile, Alice jong ada thei tapon, bol nang kate, ahivanga condition khat kapeh ding nahi atin gym room a chun apuilut in, exercise ibol ding ajou lal lal in, ajou thu thu a nung ding ahi atin ahile, Darwin in nangin najo lou le Nari umchan banga naum ding ahi atin, Alice in jong henge atitai. Chuphat in amanin jong workout ahin bol lhon in ahung kitet lhon tan ahile, Darwin hi achol masa tan, chuphat in Alice akoma achen, koimachan naseipeh khah lou ding ahin, kei hi sepai ho banga phatah a training kibolsa kahi. Nari background chu sim ding kangah lal lheh jenge tin achedoh tai. Jana ahusan lhon chu Lingji nu hin ana jadoh in, chuphat in jingkah hin aloi teni ahin kipuijin, amaho hi Alice kimupi dinga hung ahiuvin, hiche pettah hin Alice in window ahin hong chat in ahile, amu phat uvin agal kou tauvin, Alice in window chu anungkha tan ahile, amaho hin akiletsah lheh jenge tin agel uvin, Kanin ahipoi, tutah a chu Miss Nari in window ahin hon a, nisa avah behseh jeh a chu anungkha hinte atin aleppeh tan. Lingji nu hin koiham Nari atin ahile, Kan hin Colonel pa ahung chan e, ama kidoh uvin atin, Darwin jong chu ahung lhung chat in ahile, amaho loi jong hi akisel tauve. Darwin in khat ho hung chu ahen, ipi ahung bol u ham atin, ahet phat in ama jong akal touvin, Alice koma kahin kihoupi nom e atin, mi hung lut khante tin kot chu akhah in ahile, Alice ahung potdoh in Darwin in, Ibola mi masanga window namoh kha ham atin Alice in, group a ding uva kathu asei sei jeh uva kaning kitel a kakha ahi. Window kakha chu ipi asetna um ham atin ahile Darwin in, nang laiya dinga hi athah nahin, mi jouse hi phatah a kiheto ahi. Achombeh danin na umin koimacha la nakihoupi poi atin ahile Alice in, achuti ahile koi kahi kaga kiseidoh ding ham. Lungmong sela laiya hi kaum ding ahi kati hilou ham atin, kinel pet lhon hin kot ahung kisuh in ahile Darwin in agahon ahile Madam Ampai chu ana hin. Tunia hi thu khat sei dinga hung kahi. Ahi chu mi thu a hin kakikum nom pon. Midang ho jong hi naja lhon ngai ahi atin. Alice in lunghang hih in tin ngaidam athum tai. Adan hi jana workout abol lhon ahusan lhon chu Lingji nu hin ajah phat na ahilou lou a agel a, Madam Ampai hi voice record a ana thot dan ahi. Amanu hi ahil ding dan a gache a, nupa nahi lhon ahile, guhthim cha nabol lhon ding ti ho ahi agahil in. Darwin koma najinu jong hi umchan nahil angai je atin ahile, Alice in ipi kabol khel um am tin adonbut jat jat in. Madam Ampai in koimachan umchan ding dan nahil kha lou ham. Hitia hi namoh pau pau lou ding hi chu me atin. Darwin hin agel khel ahet jeh chun asei go in ahile Madam Ampai hin imacha jong sei hih in che tang kate atin ache masang hin. Koimachan hitabang complain ahung bol kit ding hi kadei tapoi atin ama jong hi lunghang thim tah hin apotdoh in ahile Lingji nu hi agalhei jel in nakimuto u ipi tinam atin Madam Ampai in chinu vang hi kaginchat sangin migilou tah ahi bouve atin khatnun jong kamu a pat a kahet sasa ahi tin aseise lhon tan. Madam nu hin lungkham hih in ken abol ji kahe e ati tai. Alice in Madam in tua chu la eini hi jicha a eihet lhon ahitai atin ahile Darwin in tua kipatna Madam nu in nahin vetlhih jing pan ding ahitai atin ahile Alice in ipi bol leng nadei dan ham atin Darwin in na princess hina hi napailhah a midang ho toh kitoh del a naum ding hi kadei ahi. Achuti loule min nahin ginmo cheh cheh uva nahina hi ahin hetdoh ding u. Chutile i plan u hi hung lolhing lou ding ahi. Hijeh chun nei tahsan in lang advice kabol hi la phot phot in ati tai. Aman jong Nari background asim ding chun a file chu ape kit tan. Phatah in hiche hin sim in tin ajol tho tan ahile Alice in jong a file chu akilah in a room a hin achoi lut in Nari a profile a background chu phatah in asim tai. Darwin akot noi a hin lekha khat ahung kithol lut in ama jong ipi ham tin agalan avet na ahile Alice ana hi in Alice in bol thei nang kate tin ahin sun e. Jan hin Alice jong imut ding agot na ahile a imu thei pon Darwin in athusei ho chu ageldoh in ahile ama jong a imut thei lou phat in ahung thoudoh e. Darwin a imut pen hin kot gin khat hi ajah phat in ama jong gangchal in athoudoh in Alice in boina ato hidem tin agahol lele in ahile gym room a hin Alice in workout ana bol in aman jong kiphalam tah in boina nato khat tou ham kati ahi tin towel chu ape tai. Jingkah hin Darwin in akichenna lim lhon chu common room a atah in ahile Alice in ipi nabol ham atin Darwin in lim katah ahi, mi gel dinga kilungset tabang ihi lhon in atah atah in la ikilungset lhon pon bol thu ngen ahin. Laiya lim katah ahi namah dan ham atin ahile Alice in jong ima asei pon hoilaiya che go hitia chu kivon nahim atin Darwin in mi training pe a che ding kahin nang in a nana um thim thim ding ahi atin ahile Alice in kei le kei jong kivekol thei nang kate lungkham hih in atin Darwin in chapang nahi tapon kathusei phatah a nahet them ding kakinem e. Ijemtia aboi ahile kan ana hetsah pai in hinle Ling jong watch house a aum lhon e atin ahile Alice in ka memory ahoi nai nathusei ho kahesoh kei nai atin ahile Darwin in achuti ahile chapang nahi tapon nang le nang nakivetkol ding katahsan e atin ama jong achedoh tai. Pen hin Alan hi aumpi chah khen khat pa hi video game akichem in Alan in lungthim abol in game hi neihung kicheppi in lang kajo lou le kadoh jouse neidonbut ding ahi atin Pen jong anom in amani jong game akichem lhon tan ahile ajou tapon Alan in laiya hi itia pat natoh hitam atin Pen in jong kum 3 ahitai atin ahile Alan hin tuchan a VIP mi ijat nahin boipi tam atin chepen hin Pen akichem in ahile a game chu ajou tan abol kit ahile ajo lou phat hin Alan hin alahpeh in Alice thu hi najahdoh kha am atin ahile Pen hin aseidoh dih chan in kahepoi ati phat hin Alan hin agingmon najou jou sei hih in Alice hoiya um hitam atin ahile Pen in Harry Sauce a akile tai atin Alan in achutile ibola kahepoi nati ham atin Pen in a detail in vang imacha kahepon mi seina kahet ahi bouve. Nang toh kinai jo nahi in nangin nahet lou ham? Ahilouleh Princess Alice toh hin kitomona nanei ham atin ahile, Alan in, ipi bola ama toh kakitomo ding ham atin, Pan jong akiphalam in nei ngaidam in ati tai. Darwin potdoh kah hin Madam nu le Ling ji nu hi Alice koma hin agache kit lhon tan. Madam nu hin sepai ji ihi ahile mi kithopina panlah ding ahi. Na jong natong pon, in a hin mo um thim thim hih in atin ahile Alice in, shopping a che ding dan nati ham atin Ling ji nu hin shopping mei mei ahipoi. Madam nu hin Bangkok a pat na lingerie ho hi alah ji a, jail a um numei ho khu ahoppi ji ahin, akiche ahile asang lang kicho ji ahi jeh a hi kithopi angaichat jeh a kache ji ahi atin. Madam nu in shopping a dinga kahung tep nahi in, nada ding vang katahsan poi atin ahile, Alice hin Darwin in athusei ho chu ageldoh in, chuphat in aman jong kahung ding ahi ati tai. Alice apotdoh chu Ling teni hin ahin mudoh lhon tan. Alice in jong camera a pat chun action a hin thil khat hi abol tai. Jesse in amu hin ahechan in, Princess in kei le kei kivekol thei nang kate, lunggim hih uvin ati e atin. Palace um lai lhon a jong mi hetna lou dinga hitia hi sign language a ana kihou ji lhon dan ahi. Alice jong Madam nu gari a chun atoudoh tan, amaho jong shopping a ding chun ache tauve. Ling in ajinu phone abol vang hin alahpeh pon, message ahin thot in, nahet lou khat thilbol a che kahi ahin ti tai. Chuphat in Jesse jong chu alungkham lheh jenge. Madam teni hin Alice hi ipi hi ahetdoh nom lhon jeh chun lungthim abol lhon a apuidoh lhon ahin, Ling jinu hin thu adongdong jen tan ahile, Alice hi noptah in ana ki imut tan, athodoh got na ahile, Madam nu hin thoukhang hih in, injo khat le eiginmo lhon ding ahi atin. Ling jinu hin nilhum keiya eikivop ding u ahin, ahina hi ihetdoh teitei lhon ding ahi ati tai. Amaho jong bazar agalhung tauve. Jesse in Hin koma Princess holdoh dingin hungin atin ahile Hin in, kei taxi driver nahisah ham atin, Jesse in nahilou vanga sum nape nang kate tin apuidoh tai. Alice ho bazar ahung kai tauvin ahile Ling jinu hin lungthim abol in, Darwin toh akimuto dan ho athu hi adongdong jengin. Alice in la aning akah aseidoh nomlou jeh chun kilepna dingin Madam nu khut jem chu amu phat in aman jong kilepna ding chun Madam nu khut jem chu achuti phat sei tan ahile, Ling jinu hin chuchu haimil in atin athu chu adong kit tan, Alice in jong kihetmosah tah in a diamond khut jem chu ave lele in, hiti chun amo phat seisei jeng tan ahile, Madam nu jong hi akipah lheh jenge. Ling jinu hin hoiya nakimuto lhon ham tin adong kit tan ahile, Alice hin thu chombeh in, langa khovon kagalhen ding ahi atin alep kit tai. Ling in Pan chu phone abol in, Madam Ampai in Princess hi Bangkok a shopping dingin apuidoh in, hijeh chun Prince Alan hi nasoldoh louhel ding ahi ati tai. Chule ikihouna lhon jong hi Prince Alan in athim ngai maithei ahin, chingthei jin atin, Prince Alan hin asung langa hin akihouna lhon chu angai vang hin aja thei pon. Pan ahung lut ding phat hin gangchal in sofa chunga chun agatouvin game kichem dan in aumin, Pan jong agalut in, aumchan chu ahet jeh in, hiti chun um hih jongle chun nahet thotho ding ahi, nanga dinga thil ka order ahi atin ahile, Alan hi akihetmosah e. Alice hon jong shopping ahin chai tauvin, von tampi tah hi ahin cho tauve. Madam nu hin orphanage a ding tin a purse a sum chu ahin ladoh in ahile, gucha khat hin a purse chu asat lhan ajam tan, chuphat in Alice in jong gucha nu nung chu adaljal tai. Madam nu hin ajipa Sakchai hi athu ahetsah pai tan ahile, Sakchai in, najinu in boina toh e, gangchal in daljal in ati tai. Alice in anung adal ahile, mi khat hi jahaj chunga hin achomlut jal tan, chuphat in aman jong anung adaljal tai. Darwin in Ling jinu hi phone abol in, Nari hoiya um ham tin adong in ahile, khat nu hin, anung kadal vangin kapha jou pon, alangkhat langa khun aum e atin, Darwin in, nangin jong alangkhat na dal pai in atin, a phone chu athat tan ahile, khat nun jong anung hi adal kit tai. Gucha nu hin mi khat hi asum hi ana peh son ahin, Alice in purse chu athum in ahile, khat pa hin akihetmosah in, Alice in akichupi in ahile, khat pa hin tol a chun ason lhu in, hinla Alice in akhut na aman in khat pan jong a purse chu ahin pedoh tan. Akoma ho hin akipapi uvin akhut ana beng uve. Alice in ahin puidoh ahile police ho hung lhung chet uvin. Alice koma amapa chu lha in atin ahile Alice in amapa hin kaloinu sum agu ahi atin. Hinla police ho hin atahsan pouvin. Police khat pa hin thil gunu chu lukhuh khuh ahi atin. CCTV footage chu avetsah tan ahile guchanu hi Alice tabanga kivonchat ana hi kha jeh ahi. Amaho hin Alice hi aguchanu a chu agingmo uvin. Nalukhuh ladoh in atin ahile Alice hi anom pon. Ama joh hi gucha ahi atin. Police pa in jong alukhuh chu alahdoh peh in ahile akoma um ho chun lim akap uvin. Lingji nu ahung lhailut jel in. Chupet hin madam nu jong chu ahung lhung pai tan. Aman jong aga kham in, ama hi kaloinu ahi bouve aga tin. Khat ho hin atahsan pouvin ahile madam nu hin natahsan lou uva ahile Admiral Sakchai call uvin ama chu kajipa ahi atin. Sakchai in phone ahin bol pai tan ahile police hon jong salute abol uvin ngaidam athum tauve. Che kigot ule reporter ho hin interview bol ding atiuvin, lim akap uvin ahile Darwin ahung lhung pai in Alice chu asel in, lim imacha kap hih uvin ama hi kajinu ahi bouve ati tai. Jesse hin news a alim hi ahin mudoh tan, Pen ahetsah pai in ahile Pen in TV a on got chan hin Alan ahung lut in, ipi bola TV block nabol ham, ahilou ahile kei mu thei lou ding thil navet got ham atin, a remote chu achu in, TV chu a on a news chu avet na ahile, khat teni lim bou adoh man in Alice vang adoh man poi. Pen in ahet phat hin ama jong thipbeh chan aum tai. Darwin in Alice chu ahin pui tan Alice in news avet na ahile, kalim jong hoitah a adoh lou pi hi me. Atamjo kanung lang bouseh adoh nai atin ahile Darwin in, hijongle nathat nom hon mu leu nahetdoh chet ding u ahin. Ibola kakoma imacha seilou a in nadalhah ham. Aphat chan hung lhung hile police ho in thu nadoh diu hita chu me. Chutile nathat nom hon nahin mudoh ding u ipi nalo ding hitam tin alunghang tan ahile Alice in, kei neingoh masangin athu he masa got ang atin ahile Darwin in athu chu ipi ham tin adongin Alice in, sei jongleng akilep dan a neigel ding ahi atin ahile Darwin in, gel pong kate seijin atin chuphat in Alice in, nangin rule nasem tahtah jeh a madam nu nung kajui ahin. Eitep ma ijemtin da kit khaleng. Mi toh nakitoh poi neiti kit ding. Imacha thu dong louvin neimo ngoh e atin ama jong alunghangin. Madam nu sum kiguh mang thu chu aseijin, hiche sum chu orphanage a chapang ho donate abol got hi chu me atin ahile Darwin in, hijongle hitia chu nagamo chop lut lou ding hi chu me atin, Alice in achuti ahile ipi kabol dinga neidei ham. Madam nu in apohnat ding chu kamo vet ding ham. Madam nu in eivet nom lou jong nahet soh kei ahin. Ama toh kitoh dela kaum ding jong hi i mission lah uva jao hi chu me atin. Darwin in akisuhkhahna chu ahin mudoh tan ahile, lampi a hin agari chu akhamin. Akisuhkhahna chu ave in ahile, Alice in kin kibol thei nang kate atin. Darwin in kot ahongin, keiman lou nanupi ing kate tin permission athumin asonghol chu asutpeh in lou anupeh tan. Alice in jong nopmo asa in, imacha seilou a in kadalhah jeh in, lunghang hih in tin ngaidam athumin ahile, Darwin in jong, kalunghan jeh a thu ngailou tahtah kasei jeh in neingaidam in. Boina toh kha nate ti kakichat jeh a chu hitia chu kaum ahi bouve atin, aman jong thipbeh chan gari kot chu akhah tai. Kate jong ache in apa hi aga kimupi in apa koma, ibola kanu thah nu in hitia Alice athi tai tia hi asei dan ham. Ahiloule nangni hi ima jouse a nakitho lhon dan ham atin ahile, apa hin ahilou lou sei hih in kei neingoh hih in atin, Kate in, nahiloule phatah in sei tong a ibola kachunga nalunghan ham atin ahile apa hin, napaona ding le thudohna dingin right nanei poi atin ahile Kate hi alhase thim tan. Apa hin, ahilou lou thu sei hih in atin ahousen ahile Kate hin, kei angol kahi poi atin. Apa hin nangol loule hitabang thu chu sei kit tahih in, achuti lou ahile palace choma kachensah ding nahi atin ahile Kate in, mun choma nei umsah hih jongle chun akikhetna imacha aumpoi. Laiya um ing kating, hoilaiya um jongleng akibang bang ahi atin ama jong lhase tah in apotdoh tai. Mona in achapa chu phone abol in Kate thu chu aseijin, gangchel in Alice hi holdoh in atin ahile, Alan in kaplan dungjuiya ache ahile kahin holdoh vah ding ahitai atipeh e. Alice ahing monge ti Alan in ahetdoh hi pan in Darwin ahin hetsah tan. Prince Alan hi kaumpi jing ahile thu tampi ahin doh ding ahi atin ahile, Darwin in ipi hile jingle online meeting nei u tin duty ikhel ding u ahi ati tai. Ajing hin amahon jong online meeting anei tauvin. Pan khel in Kan hi Prince Alan umpi ding hin anganse tan. Kan khel in Ling hi aumna chun akichon lutsah in, Pan hi akoudoh in Hin toh CCTV footage vekol dingin anganse tai. Darwin in agalhun le Madam nu ana um in, Madam nu in, Nari koma kipa thu kasei nom jeh a kahung ahi bouve. Chule jingle Navy Wife Association hon orphanage a chapang ho lunch kaneh khompi ding u ahin, katep ma ahile nang chu dongin eiti e atin ahile, Darwin in jong henge atin aphalpeh in, aman jong jingkho chuti kahi in kei jong hung jao inge ati tai. Ajing in amaho jong orphanage a hin chapang ho hi lunch aganeh khompi tauvin nom asa lheh jeng uve. Alice le Darwin in jong chapang ho chu an ahoppi lhon e. Madam nu in Ling jinu koma lim kap loi tang atin ahile, khat nun jong Alice chu lim athim kap go in, chupet hin Darwin in ahin mudoh phat hin akham in, ipi jeh a nakap ham atin ahile, khat nu hin, gucha amatdoh jeh a kipana jal a Facebook a kapost got ahi atin, Alice hin, hitabang pachatna chu kangaicha poi atin, Darwin in, Nari anom poi, bol hih in ati tai. Chapang khat hi room a imun ahile electric hi ahung khu pan tan. Ling jinu hin Darwin koma ibola chubanga strict nahi ham? Donation a dinga lim hi kakap meimei ahi bouve. Ole Nari hi koimacha namusah nom lou ham atin, Madam nu hin achanga nanop lou le keiho toh kilauving kate tin ahung kigol uvin ahile Alice hin amai asel tai. Chapang nu room a pat chun mei ahung kong tan ahile amahon jong amu phat uvin chapang ho chu apuidoh tauvin, Darwin in Alice koma keiman kapuiping kate atin, ama jong chapang nu huhdoh ding chun insunga alut jel tan. Alice in staff nu koma chu chapang kivah nam atin, khat nu in henge ati phat hin ama jong kicha lou helin asunga alut tai. Darwin in chapang nu chu room a pat in ahin puidoh in, ahung potchat le Alice hi room khat na alut chat tan. Chapang nu chu pam langa ahin huhdoh in, aman jong avet lele ahile Alice hi amu tapon, asunga alut hi ahetai. Alice in chapang pa chu agamudoh tan ahile, mei aha kon jeh chun alut vah thei pon. Darwin in pon asukot in, insung meikong lah a chun Alice huhdoh dingin alut kit tan. Alice in jong chapang pa ahin pom ahile, achunga pat thing khat ahung kile lhan, alu ate khah peh in ahile, tol a chun alhu tai. Darwin in agamudoh tan, atho tho vang hin Alice in kho ahe tapon, chuphat in upai anei pon. Chapang pa chu anung langa pon in apoh thon, Alice chu ahin pomdoh in, anahna in ani ni lhon chun ahin huhdoh tan. Alice chu atho tho vang hin kho ahe pon, aman jong tol a chun alupsah in, akou kou vang hin Alice hin kho ahe nai pon. Olcha a amit ahin hadoh le malphe phu in Darwin chu amu e. Mona in Kate koma jingle Prince Will igamsung uva business trip ma hung ding ahin, nakoma kana seiji khat chu nageldoh am? Mi itobangin ngaichat anei ahile keiman kakithopi ji ahin, keiman nang jong na guide nang kate. Miching nahi ahile kathusei hi nahetdoh ding ahi atin aman jong adalha tai. Prince Will hi gamdang khat na lengpa chapa ahi. Mona sei bang chun ama jong Harry Sauce a hin agache tan. Kate toh akimuto in, Kate in Alice umlou thu chu aseipeh tan ahile, Will hin Alice hoiya che ham, ipi ti ham tin adongin, Kate in, ken jong hoiya um ham kahe deh pon, kei sanga nang toh kiclose doh nahin, nang joh in nahet joh maithei ahi. Lungset tah in Alice holdohna hin nei kithopi teitei jin. Alice hung kile le ima jouse phatante atin ahile Will in, achaina pen a chu hoilai a kimu ham atin, Kate in jong Thailand a atipeh tan ahile, Will hin achuti ahile lungkham hih in atin, Kate chu akhut atuhpeh in, Alice hihen lang, nang hihen lang, Alan hijongle nathum uva hi kanao tobang nahi soh kei uvin, kaven thei chan a kaven ding nahiuve ati tai. Masanga Prince Will in Harry Sauce muna ahung hin, Kate toh hin akiheto pon, Alan toh hin phatah a akiheto lhon ahi. Hiche nia pat a hi Kate in Prince Will hi ana deichat pan ahitai. Nikhat function khat na hin akisuto lhon in, hiche nikho a hi Prince Will in a art bol hi athenso got ahi. Hiche alim jih hi Kate hin ama lim akihisah in akipah kei jin, Prince Will in apondal ahin hodoh ahile Alice lim ana hi. Alice jong chu function a chun ana koulut tan. Kate jong hi akinepna jouse athon in a-engse thim tan. Alice jong chu amalanga chun Will koma chun aga dingin, amani hi kicheng dinga ana kiphatsah tu ahi. Hiche achesa ho chu ageldoh in Kate jong hi alungnom mo e. Kimuto chai lhon hin Will achedoh tan ahile apa hin phone ahin bol in, Alice toh nakimuto hinam atin ahile Will hin kakimuto naipoi atin apa hin ipi nanga nga ham? igamsung u financial situation ahoipon, resource toh ikikhot jop lou uva ahile iboi dingu ahi, atin ahile. Will in Alice toh kakimuto phat le bol ding kahenai, atin amani pacha hi lungthim a pang lhon ahi. Kate jong hi Will amu jou a pat hin alungthim anom thei tapon, masang laiya apupa kum 70 birthday aman niu hi ageldoh in, VIP chu jal a chun Alice ahung dingdoh in thu ahin seitan, abon uvin adinsah in, amaho jong hin toast abol uvin, Alan jong hin mi umchan aveve in, aunu koma, tuni lha dinner vang a boring lheh e, hepu birthday hi hile hung jong kahung lou ding ahi, atin ahile, Kate in hitobang thu chu sei hih in tin aphoh in, Alan in vetang mi jouse in Alice bouseh hi akhohsah uvin, eini hi gel jong eigel khoh pouve, atin ahile, Kate in numei bangin complain bol hih in, atupa deitah nahi nom ahile, na umchan khel in, atin alepho tan. Alan in nathusei chu adihpoi, nang jong phatah in na um in, vannoi leiset a dinga mi phatah nahi in, ahivangin hepu in nang hi nagel khoh pon, Alice bou agel khoh e, atin. Kate jong hin nommo asa thim in, Alice chu agalvet in ahile, apupa toh nuiseu a aum lhon chu amu tan. Aman jong agelgel ahile, Alan thusei chu dih asan, mi aneh laitah chun ahung dingdoh in, anu le apa jong chun lungdong tah in ave lhon in, Alan in, ipi natia hitia chu um nahim, atin ahile, Kate jong chu thipbeh cha in apotdoh tai. Chuchu ageldoh in thangtom tah in Alice Palace lang chu agalvet vet e. Kan in Alan koma, Pen hi mission danga ache tah jeh a, ama khel a kei kahung ahitai, atin ahile, Alan hin tuni sehseh a ding bou ham, atin, Kan hin ahipoi, laiya nom sungse a kaumpi ding nahi, atin ahile, Alan hin, chutile Lieutenant pan in eiumpi talou ding, Pen koma chun ana seijin, tichan hijongle kei a kona jam theilou ding ahi, ana tipeh in, kei neivenbit nom ahile in mai langa khun gading in, atin asoldoh tan, Kan jong chu apotdoh tai. Chomkhat jouvin Will hi Thailand a ahungin Alan hi ahung kimupi tai. Tunia episode 3 isei u hichan hin ana chai tau hite.